Nabonchauvin nilhah pha. Akichaina lam inai thim dan ahitan tin itam jet jet tauvin. Jing le khun khun kime te he tiuvin. Kathu ja pha le. Kipa umin. Khangthah ho kikhop ni ahi jeh in, khangthah ho lam emphasize kahin ha bol ding hin tin. Ahinla, nute ho, pate ho jong ateh behseh um pouvin. Upa lang ho jong hin mihon, nagollhang cheh cheh ti le, koimacha lunghang lou ahi. Ipi nati ta, nalim pei man thei tapoi ti le, BP nem dap ve ahi. Jeh chun, kei kalungthim a kagel khat aumin. Tahsa hi teh jong la khoh hin, lungthim vang tehsah lou ding ti hi Pathen koma kataona khat ahi. Na, konkhat hi tahsa teh a, alungthim teh lou umin. Konkhat hi tahsa khangdong, alungthim teh umin. Phailang gollhang ho hi atamjo alungthim a teh atamin. Na, kei kum 57, kakum jong ka im nom pon, kum 57 complete a tua hi 58 running kahi. IEM a katohna ka pension na ding hi kum 3 bou avat ta. Ahivang kalunggel ahin, iti ham, khangthah tabang kakigel nalai. Kigollhangsah kiti le la val jep min tin. Kalungthim a in, iti kisei dam. Toh nom, bol nom, che nom, tampi kanei nalai jin. Chuchu kei kahina jong hipon tin, Pathen in eipui dan jong hin tin. Tuni jan phat na hin, ikihoulimna dingin, revival program ahi jeh in, halna lam toh kisai in, ihoulim ding kadei. Pathen lenggam a hi athupi tah cheh hi Paul in thum alengdoh in. Rom bung 14 chang 17 vet le. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Thum agoldoh in ahi. Abon in kisei le, abon a ithusei sauna kah a, tua hi kisei lou te. Na. Topical sermon in chiu tin, Joy in the Holy Spirit. Lhagao a kipana ti pa hi, tujan a isei diu hin tin. Chonphatna aseiyin abana chun, chamna thu aseiyin abana chun, Lhagao Theng a kipana ti ahi. Chang 18 na chun phat le, those who serve Christ in this way is a pleasing to God. Hitia Pakai kin bol ho chun Pathen alunglhai e. Pathen lunglhaina lamtah ahi, aumdan chu, kipah tah a Pakai hou ho, lunglhai sel a Pakai kin bol hin, Pathen asulunglhai mama jeng e ti hi imu ahi. Hijeh chun, kipa kiti hi, mihem khat a dinga i destination u, i kichaina diu ahi. Tua jong vangam a che ho hin kipa louna mong mong chu anei talou ahi. Vangam a chu complain um talou ahi. Na dam sunga hi complain behel a na thi galkai ahile, mi kidang nahi ta. Na chena ding gam toh kitoh a nahi naitai ti lau. Hia hi Joy in the Holy Spirit kiti hi tujan a Pathen lenggam a dinga, Pathen lenggam scenario a dinga hi achaina keiya Paul in describe abol nom chu Lhagao Theng a kipana hi achaina na mangin ahi. Chule hiche kipana hi Paul in asei kit in, Pathen seh seh lunglhaina ahipon, min jong aphatsah e tin, approved by man ati. Mihon jong phasah mama jeng e ti. Icha, imi vah ho ichate jong hi anu le apa chunga ahung kipah soh kei val anu le apa ding than um ahi na. Insunga kipah lou tah bu neh jong chu ha ahi. Kipah lou tah natoh jong chu ha ahi. Gollhang hon nahet u, nungah ho toh nakivop vai le, amo kipah pah jeng u. Bong ho hung kidel a jongle kinui a. Ipi ham tile, ingai tah khat toh ikilhon khom jeh chun environment mo nop nop jeng ahi. Kho khat a chun mihon asin Christmas anom behseh in, Jesu Christa pen lam jong kahe hih uve ti. Jeh hi. Tuna hi kipana hi athupi a, athupi ahi. Solomon in mun khat a jong hitin asei. Kasei khel lou vai le, Proverbs 17:22 a chun, "A cheerful heart is a good medicine." Lungthim kipah tah a um hi damdoi pha ahi ati. Na, kipah ngai. Tulai mi alhangpi hi hao jong ihao thouvin, sum jong le pai jong inei in, chule political lam ivet jongle eimite hi nem behseh tapouvin, hetthei tamtah inei, ahivanga, tunin na kilong le chun, nahinkho hi nalunghaina, nahinkho hi nakipapina a, ahiloule nakipa momo na em ti hi question lentah ahi. Solomon hi ahao ahao e, ahivangin aman aholmo khat hi kipana anei pon. Aseina chun, he could not find satisfaction. Lungna chimtah a hinkho hi ana mang thei pon. Ahao ahao ahin, akichaina lam chu ipi ham tile panna bei in akichai. Tijat umtah ahi. Mi jouse hi nom le hen da le hen, idal hi hoilang idal ham tile thina lam kijon cheh e. Ikihabol lheh vang ahi, lhanmol lam toh nisih a, everyday a, lhanmol kinai cheh cheh ahi. Golhang ho nagel doh jin nave. Ji nei ding sese gel ding pon. Lhanmol jong hi kah kah le gel doh jin. Coffee noi hi kah kah le ga mang mat jep jep ji jong pha. Na. Ai, nupa jong nakitoh mo vai le. Thina ding thu ha sei leu chun kitoh jing e. Imang ang sit thim a, kamang kisu he, kei hi, chi va ding kai tai tile. Hiche hapta sunga khu in neipi ni bol phat dan khu kidang jing e. Ya, hiti le, thi ding a hi kigut gut jing ding ahi. Hiche hi hinkho a ding a apha khat ahi. Hiche chun tuni jan hin, i Bible chang u, Rom bung 14 chang 17 hi text in mang u hite. Ahile hiche kithopi ding chun khat kaga simdoh nom kit in, Philippi bung 4 chu vet nai le, "Rejoice in the Lord. Again I say, rejoice." Pakai a kipa jingin umun. Sappao a chun phat jousen, always kiti ha a chun a, phat jousen kipah jingin. Kipa jong chu bai nai lang khat a sei. Ai, phat jouse chu ha a chu. Ilom thang. I neipin bu ahon khel jong le kipah lou ahi chu. Kive, kijep nom ahi. La. I chate exam kibolsah boncha fail division a hung jong chu. Hallelujah ti ha ahi chu. Na. I kipa ni, i dam ni, hallelujah bai. I jinei ni vang kho le hallelujah kisei hi jong le pum dim a kidim jing le. Na. Ahivanga, cha seipen pa ahi. Kipana chom beh khat asei, in the Lord, in the Holy Spirit. Pakai a, Lhagao a, achom beh chu na. Hia hi tuna hi, kipana dan thum kasei ding ahi. Threefold joy kasei ding ahi. Adan khatna a Bible a kamu khat hi, leiset kipana kiti khat hi Bible a akisun in ahi. Leiset kipana. Ahilou le, joy of the carnal man, tahsa mihemte kipana. Christian hi vanga, very carnal tahtah kium ahi. Tahsa lam jeng khohsah, tahsa lam jeng gel thupi, tahsa lam leilam thil chomcha khat na ding jenga, ahinkho a kisalal mi kium ahi. Ahilou le lhagao thu sanga, leilam thu sangtah a koi jong kium ahi na. Eiman ve ipi ipi na langa hi kion ahi. Catholic father khat chu nungah khat le tesi khat kikah a touvin ahi. Bus ahung kitah seh le nungah langa amachal ji ti chu. Na, nungah langa ahung kitah teng le, "Thy will be done," ati ji ati chu. Tesi pi langa iti le, na kon ni hu doi. Ahi chu tesi lang chu koimacha on lou ahi. Akisei vanga nungah langa chu mi jouse on ji ahi. Tang bus to pa ko le chu. Tu kiti na to teng le, kasei hi dih nam pa ta tan ve tam. Gollhang ho le nungah ho, ko bus a adin khom vai le. Driver pan brake aho kal khong a le lo hi. Ha. Brake an ho le machal so ke ve ta gollhang ho. Iti a, brake sa kilo se le no, gollhang ho ko ha len de sa na me ti le alung lam ta u hi. Na, za mi kipana, ilangkaina, ve ipina um ahi. Amen. Hia chu mi na ve. Tahsa hing hijongle ven, Christian khat chu, we do not live for simply earthly na. Leiset thil maimai a hi hing kihi talou ahi. Hichea chu joy of the carnal man kiti hi dan khat a isei ding u. Adan nina chu le nai le joy of the saints and apostle. Na, solchah ho le mitheng ho kipana Bible a kicheh tah a kisun ahi. Achaina kei hin van Pathen kipana, joy of the Father. Hicheng thum hi tujan phat na i kihoulimna dinga kahung lhendoh ahi nahi. Pathen thangvah un hen. Tahsa kipana hi alhangpia mi jouse kihabolna ahi. Amen. Leiset a min mantam pen a adal thupi pen hi ipi ham tile diamond ahi. Tun jong hilai a hin diamond khat hung lenglut hen lang, mon khat hung lenglut le, koimacha potdoh um te hi. Ijat a nai kihop diu ham, hichu leng jong masa. Thil dang um te hi ve ta. Ilang a khun, new lam leng la mi kina hen lang, jukham ho kilet hen lang, kithat boi ho la, khat cha diamond dalha um te. Mi ho se, kihom doh, kihom doh, ki. Na, lo, ipi ham, ti mo la na dalha thei lou tile, a value na mu chet ahi. Diamond hi aman atam e, ti na mu chet ahi. Ahile Pathen in vang, leiset hi asem nai, ahivangin Pathen in leiset value hi mihem sanga sang jo a koilut jin Pathen kathangvah e. Amen. Langkhat a sei ding ahi, leiset sang sanga Pathen selfa la hi mi khat seh seh a weight gih jo ahi. Tua hi, gasei dinga, political leader ho dinga, mi tha chu imacha hilou ahi. Election kaina dinga, mi khat katha chu imacha hilou ahi. Chomcha khat touna katouna dinga, mi khat suli jong chu bailam tah kigel ahi na. Hello? We die for simply nothing. Imacha lou a ithi u ahi, atamjo. Pathen in hiche phal lou ahi. Ezekiel a ivet le 18 a khu 32 ahi. Koimacha thi jeh in keima kakipah poi ti chu. Hilai hin Pathen in serious tah a agel khat um le hi. Mihem thi ding vang hi Pathen in khoh asah e ti chu. Nasai. Ithi ni le, mihao jong kap ahin, mivai jong kap ahin, chuteng le, crorepati pa jong kap ahi. Thina kiti hin koimacha adip lou ahi. Pathen thangvah in. Hichea chu tuni jan phat na hi, leiset thil hi itin namu am ti hi first question. Eihon atamjo in, haosat deina in. Matthew 13 kavet na le, Pathen in thil khat asei khu gimnei kasa nahi. Ling le khao lah a, muchi a galah a khu, ibola kehdoh thei lou ham atile, hiche pa khu koi toh tekah a, a heart crazy after money, after riches, after wealth. Leiset nei le gou, haosatna, leiset a hao teitei ding tia, gel pa khu, ling le khao lah a chu pa lungthim toh tekah nei. Hallelujah. Ama pa khu hao nomna le, ling nomna le, chuteng le thupi nomna pa khu, adep lih e ati chu. Paul in lhagao a penthahna anei ahin. Masang laiya, athepna ho, a Bible scholar hina ho, a degree sangtah ahina ho, ahilouleh, leiset lama loupina minthanna ho jouse, Christa chu phatchomna kanei theina dingin, eh tabanga kagel e. Pathen thangvah in tuni chan geiya eh ngailu vang kamu khapon. Mi eh tah tah, kei eh tah tah. Chomkhat umkhompi dia kadet theilou ahi. Amen. Bu tuitah kaneh pat a chapang khat in kamasang a eh ache kalse chun ne talou kei. Khuti lom lom a lop kilou ahi. Amen. Vele chun, leiset a lhangpi a, nungah jong, gollhang jong, eimite ithi tamna pen u hi Bible in, "The kingdom of God is not a matter of eating and drinking." Neh le chah don hi ithi tamna pen ahi. Eden hon hi ipi a kipal nam tile, neh a kipal. Mi konkhat in, khaini ne, kua ne ho kasei le. Oi, pu Sola jong phat jouse, kua ne, khaini ne. Ipi min jong hai delou, asei, asei, asei ne, neh pen tah ipi ding ham. Ilung athin le kichai tah tah ipi, kamlang a ni hi ipi kho a. Lungthim in ta khai ni gel ham kati. La, uicha lungthim in bon khai ni gel toh lou. Vohcha lungthim in bon kua hai lou. Iti dan a Pathen cha khat lungthim a chu neh le chah chu banga thupi ham. Sodom khopi ibola thi ham, aneuvin adonin. Noah khanglai ibola mi twi sanga thi ham, aneuvin adonin. Akhuti le tuna nunga gol ho hi kingaito hi. Pathen chate dinga ipi loupi ham. Lhagao a mithana neite dinga, tahsan chate dinga ipi chu loupi ham. Pathen lenggam a chu neh le chah hi imacha ahipon e. It is not a matter ati chu. Pathen aboipi kham jong asah lou ahi, Pathen thangvah. Kei Pathen jal a kapenthah phat a kalop lou ahi. Pathen lenggam le lop kiti hi kitoh lou chu. Jesu jong hi hitia nai le, apen a pat a, athi chan gei a, aneh a, ava behseh in hoilang khat akijam der tai ti kamu lou. Hallelujah. Mi 5000 vai, Paipeh son ani aval in, aman abon in akipoh e ti jong kisun lou. Mi avah in ama kivah lou e. Mi aneh sa aman aneh lou e. Hallelujah. Mi dinga thi a, mi athisah lou ahi. Mi asudam a, ama kisudam lou ahi. Amen. Hiche lai tah chu ipi vetsahna ham tile, leiset a nangin thupi tah a nagel ho hi Pathen a dinga simply rubbish ahi. Thabang ahi. Hallelujah. Tulai bon nam kicha ta, akina jong lhom dom tai. Thinglhang langa kho akina tama tam chu. An tompa in maya tum khat achun tu chana le lut le. Apa vin hei le buan khat lou, kinoi sin ham. Kinoi sin ham. Ta kijun tu jing tam. Ngaito ta. Kiti hi koima chan ave lou. Eima jing jong kive lou ahi. Chulai tah hi Pathen in leiset a hung ahi. Khatvei chang Jesu hi leiset neipa, van neipa, ijakai neipa ahi lai vangin, ijakai ho hi aboipi poi. Ijakai sangin nang nathupi jo ne. Hallelujah. Lau lo. Kon khat in, oi pu na thusei dan in na kiletsah tu e. Kei kiletsah kai poi, ling kai. Vang in e, ha? Vang solar ne ve ti, ha? Solar ne ve ti, ti chu a do kisu lou e. Amen. Nang na neo lou, kei ka neo lou. Pathen in mi neo sem lou e. Vetang Bible vetang. Pathen in tabang asem a, Pathen tabang asem in me. The likeness of God, Pathen tabang. Hallelujah. Jesu in asei chu la kasei u ho, ei tahsan ho chu. Keima bol bol a bol ding ahi. Keima neh neh a neh ding, keima tou touna tou ding ahi. Keima lal touna ka tou lam hong tou ding ti chu la, itah a neo thu sei am. Kiletsah vang phal lou, let vang phal lou. Tunin chasa ni beno, kiletsah nga diu, ilet soh kei diu. Let vang ngai. Amen. Kiletsah khu chu Pathen a thei da. Ilet nunga kiletsah ngai o. Tong MLA ho, iti kineosah jong la soi chi u ya. Len tho tho chu. Alet na kha ba bo thu kit u le flop chi hi chu. La. Paotinmang te Christopher ho ko, ka kipapi chu. Khatvei, Paotinmang office a kache. Guard hon eilutsah lou. Ahi chu guard hon kalet lou he ba. Ahi chu jong sa lou, Pathen in lou ni pi ba he do. Ilet lou he lou. Ahi chu jong leiset a chu koiman alet lou he lou chu la. Thilha hon bou he chu. Chu la let ne, thilha hon bou he. Kau son ta he. Kho khat a kache lou, pu nasa ni ho vang seidoh ho, ka kho hi. Akisei tama tama. Ka lunga koi kisei lou nang gam. Kon khat ju don a kisei. Kon khat na kitup lala kisei. Hello. Don than hoi a kisei lou, koi kisei lou na bang. Ai bola kau se specialist type ba. Mera koi. Ken kaose ho ka det poi, mipat ho ka det poi, ama le ama kidonli ho, ama le ama kineli ho, ka lungdong e kati. Kaose ho chu alangkhat a pha, chu lam ho kipat lou mi be pat pi ba. Ipi ka lou, ama le ama kisumang, ama le ama kipat li. La. Tulai a lekha jong helou, Pathen jong helou, ama le ama kisumang te tama tam. Suicide kiti, abai lama isi, ama le ama kithat hi. Tao na pin tha lou le suicide e. Nilo ha, kon na tha nai sa. Na lou jel le a, na ngong na tu jang le a. Na ti le a, na mai kha. Ha. Satan i ngo deu. Ho mo la tao si le Satan phat mo na ngan si si. Satan jong hon alungdong. Ai na ye, chonset chu ken ka hil nai na vai jong la, na ho na kho jo ta ve ti. Thing ta sei ding Satan tu na chan ga ju don. Ka kimu to a, phatah a sei u ju ka don po ve. A ho lom lom kai po ve. Satan in ju adon le sek mai ten jan sia, a ju khoi jouse a, loi sila me, kai, kan to ra ti. Tu chan ni a ju don hon, jan khat ka kot kikha tup chan a, Satan hon ana chip kang ke ti hi report ke khal. That means we are much worse than the devil. Devil sanga i kho jo. Hi jing jong le tuna condemn ka bol lou ve. Nangin leiset loupina na boipi ahin, Pathen in nang loupi johna chu aboipi chu. Hallelujah. Pathen in sina, Pathen a hi Bethlehem le Calvary pastor hon asei sei jeng chu. Bethlehem le Calvary sei da ven lang ken vang, mihem ho thupi hoi sei tau te. Kei chuna thi chu cross a. Kei jeh a thi chu. Kei hung hol hi chu. La. Most High God, asangpen pa Pathen in, nang le kei eihung hol chu. Sum in mi ahol lou chu, min sum ahol chu. Ila. Sum in mi ahol lou, koi ham abai chu. Kei hiche ka, sum ka ra ka va le le dai. Sum in eihol pou pou hen. BMW a, the tho ka hai. A taya jouse ka tho chai teng le Mercedes car khat ka so. Amen. Hapta khat le car ka khel pe. Koi ham alunghang lou. A kho ai le bulletproof gari 100 tabang a kicho. An kap mo ai le kap pai o chal pang a kha ding ho kicho. Hallelujah. Hijeng lou le Pathen in, ijat in nei in lang, ijat in gou khol in lang, ijat in hao in lang, sum jeng le hao na ding jeng, nomsa na ding jeng, hol le chun, hol jong le chun Pathen in, that mind is wrong. Hiche chu wrong mind ahi, lunggel dihlou tin Bible a kisun ahi. It's a simply carnal. Pathen thangvah. Rom bung a chu ka nai le. Rom bung 8 chang a chu, tahsa lam a chon ho chun Pathen alunglhai pouve. Amen. Tahsa lam gel thupi ho chun Pathen alunglhai thei pouve. Judas Iscariot in Christa tahsan a, Christa dinga anung jui a, Christa banga hin sanga sum ana ngailut kha jeh in atungpi apoh kei in athi tan. Hijeh a tuni chan gei koima chan chapa jat anei vanga Judas Iscariot min alah lou. Kichai ji. Amen. Yo lang ho thusei le in gam bung bua kitang ti nei chu. Kichai le le. Agam he jing ahi. Amen. Hiche a chu tuni jan phat na hi. Paul in, tahsa lam a kipana pa hi, kipana soi nai, ahivanga thil khat asei le hi. Tahsa lam, lei lam, lei loupina jouse Pathen in akichaina koi na hi. Hallelujah. Everything has an end. Hindi film tabang. Film ila tabang ahi akichai lou. Film khat ka vet chu, gollhang lai. Ai, vang sa kigollhang thou nalai ni jong le. Gollhang lai. A, chu ipi ti tam. Ka cinema ka vet chu. Achaina lama hi, hero pa mat ta. Nungah nu amat lou chu. Nungah nu kitom tom le, be do, ai ipi ham kahin pe kha a chai. Ahin lhaso uva chu. Nungah nu hung jam a, gollhang pa lam ahin dalai le, eiho pa kisa he o, he o tan dalai. Ahin kou jing ahi. Herod pa hung hat ga bet jouse le thang a bol lo la pe lu na. Ama hung lai a. Herod le Herod hung kilhai toh kihou doh sa be jouse kipah lou kha cha kium ta lou. Ka tupu chu ka molso ta sa be jouse. Kihou ka nga lal kha dong mai chu. Kihou ka nga lal chu pram hung kikoi in. Na, gollhang khat lungtup chu ma chala. Hung kichop men chen hon di. La. Hichan gei ka gel lai ta va khu. A khu la la khu hung kitoh kha kon ta khu a chung lang ka ve le de e. Kichai de. Lei la lo se lunghang a hui lo ki cinema le. A lunghang a sa lo. Ai mai cinema tu ken Pathen thu khat ka ja chu. Hallelujah. Leiset hi nom hen lang, pha hen lang, hoi hen lang, tui hen lang, el hen lang. Ijat thil gon jongle, nei in jong akichaina nei, na lou in jong kichaina nei, na plan, na thil gon jong kichaina um ahi. Everything has an end, akichaina um ahi. Jine a chu ka cinema vet a pat chom na chu sermon khat ka kimu. Pathen thangvah. Ala kihou jouse chu, cinema hall a potdoh jouse chu, akichai phat na chu, kihung thei talou. Tho, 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 iti nalai chu, ilunghang khat ta chu, tho, tho, tho. Idal doh kit nalai. Koima cha lungdam sel a hung potdoh khat cha kamu lou ahi. Ahi chu kagel bou uva, akichai lou uva chu kalunghang chu. Kipah tah a kipan a, lunghang tah a kichai. Hiche chu hi leiset, hiche chu hi tahsa lam thil, hiche chu hi nadu, nangai. Hallelujah. Pakai Jesu vang leiset loupina jouse hi Lucifer in mol chunga lhem in kakoma dilsun. Leiset loupina toh namit a namu jouse kapeh ding ati. Jesu hi pha kasah mama sa. Pha kasah mama sa. Eiho hi le ven mol chunga pat a kapeh lha ding. Pha la sila simpa, leiset neipa, van neipa koma dilsun lang. Bola kapeh ding kiti mama sa. Peh lha ding. Hero ding. Ahivangin bola Pathen in, Satan ipi sei jongle, Pakai Jesu Christa chu lunghang lou ham? Imacha louva koi ji. Hallelujah. Mihem chu imacha louva ikoi ho chun ipi sei jongle kilunghang thei lou. Chapang naosen kum 3 khat, oi pu, kibol, kibol. Ha, kum 3 chapang khat kibol. Pu sei kila lou ding chu la. Kanu, ta kibol. Amen. Imacha ka, ima di kati. Satan in offer lemphen apeh chu, Jesu Christa dinga kimul kithona jong hilou, lungneona ding jong lou, lunglhai laona ding jong lou. Ahi chu Pakai Jesu in ipi sei jongle, he knew who he was, who he is. Koi kahi, koi nahi, ahe. Hallelujah. Hijeh chun thil khat asei. Matthew bung 4 chang 4 a chu, mihem chu changlhah jenga hing ahipoi. Pathen kamchanga hung potdoh, Pathen thu hinga bou hing ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Pathen a dinga value sangpen chu Pathen thu ahi. Hallelujah. Abana Pathen thu nadoh hi mihem ahi. Mihem le Pathen thu hi, hiche a sangpen a Pathen in akoi in Solomon in ana hepon ahi. Solomon in ji 1000 anei a alunglhai lou. Cha sari vini upa hon nasep dan u khat sese nanei uva, nomtah a nanui nui thei uve, Solomon nakhal na. Hilou ham? Oi pu Janglun didi, anui sai, anu vini pi ni sa ham la khat, anui nui ye he so na. Hilou ham? Chule na Solomon akhal ahi chu, amen. Athang jong hi le thang ho. Le thang jong hi mose la kipa sa jeng chu. Keini nupa kichen kha dan hi keini. He, Pathen koma kipa thu kasei chu. Mi nagom cheh cheh nan teni vang nabol hoi thu ve kati. Oh, ma. Mi kichen chen vanga kitoh tah kipah tah a, kum ijat ham khat mang khom ho hi Pathen a dinga loupi chu. Lang. Kanu lam teni jong hi vele chun Romeo le Juliet hi jeng. Kanu lam pa, kanu hela, kachapa tho jou chi chi lou chu na. A olit tong kisen kit nalai chu. Kanu lam pan. Khuti leu che. Ne me va. Su kai to kai tho bang hi kati. Vana Pathen pa jong vela vang. Emotionalize tho bin. Chate ni na bol hoi thu lou ni. Kei jong Pathen ka dinga ni khat paona pu ya li he jong ka kai le le. Ya mi jouse hung kei su kei su. Akikai teni themkhat beh hung kilom dom le pha. Mi gel dinga apa niam ham khat na. Ama ngou sa sana kei ka vom val chi. Apa dinga hung ei dinmo lou. Mi jouse lungkham, lungdon na hi. Ama kei chu mi vet dia ka bol ahi pon. Pathen in ngailut Pathen ahin. Akingailou ho chunga kipah Pathen ahi jeh chu. Ngailut chu ka kah vetsah ahi. Akah kah le paona bou jong na jinu kai lhum kei ta khol lou hi le. Khol lou chu. Kai lhum kei in alal tai ati le ice cream khat toh i khet beh le kikai. La. Ni ma sai lou. La, pai a pai. Pathen kipana. Hia chu tahsa lam thil a hi, kipana kiti hi, tahsa miten anei. Tahsa mihem ho, lhagao milou ho, lhagao lama hinglou ho, lhagao a dimlou ho, lhagao lam khohsah lou ho dinga chu, leiset thil sanga thupi um talou ahi. Hia chu mi tamtah in sum athipi a, ahilouleh pai athipi a, in le lou athipi a, gam leiset athipi uva, anenna nen thi ho hi, thokit ni teng le, Pakai Jesu in iti donbut dem kati. Pakai imacha louva nathi nahi ti ding chu. Solchah 12 ho ahung dingdoh teng le, anom ding, vangam hi chi vang va hi, 12 ho ahung kigoldoh teng le, adang sese nervous ti soh kei. Pastor ho loi jong ho, pastor kiti ngam te hi. Paul ho masanga kong kiti ding tin le, leiset na humpi dan a kim ja, Paul ho kom ilhun teng le, mengcha kisuh gam ding ta. Mi amaho loi chan pachat ti chu. Ipi nan thipi am tile, gospel athipiu, Jesu athipiu chu amen. Hilou ham, leiset loupina thipi talou, amahon athipiu chu ipi ham, leiset loupina hilou ve, Pathen chate loupina, Pathen loupina, huhhingna loupina chu athipiu chu, hallelujah, Pathen thangvah. Golhang ho tunin kikoisah. Tulai ka tahsan nam nan golhang ho hin khomani ka tha si. Jan khovah dih dih la computer masanga. Computer a ding a life a time piu. PUBG dih dih. Jan khovah kan golhang ho. Angol thilha ho toh kilou tau. Ka thungo, ka thungo, ka thungo. Hey, ka thungo. Na nunga pass ve tau, ui sal. Nunga pass ve tau. Angol hi. Wah. Ken kasei chu, leiset hi Pathen chate khel ding pon, we have to change the whole world. Vannoi khel ding ahi, vannoi in Pathen chate akhel lou. Kei vang koimacha kakikhelsah lou ahi. Ka gollha nau ne, ju kijona masanga kahung solar khel. New Lamlen solar khel ko. Ajeh chu Pathen cha kahi. Pathen koma chu, Lord, I'm here to change them. I'm here to change them, not to let them change me. Amaho chu hi kakikhelsah ding poi. I'm here to change the world. To put the whole world upside down. Keiho pa mama kasei le nom kasa ji. Hiche a chu sum ji. Hia chu tunia hi. Vannoi leiset thil hi kauna. Hia chu, Bible ga khat ga sim leu hen. Ipi asei em. Paul in leiset hi imacha louva koi chu. I boipi kham jong asah lou chu, lhagao mipa hin. Rom hi ga sim lou chu, Rom bung 8 chu i ga ve nai le. Iti na sei na hi. Tahsa lam lunggel chu thina ahin, lhagao lam lunggel chu hinna le lungmonna ahi, ahoi dan chu. Ajeh chu, tahsa lam lunggel chu Pathen douna ahi nati chu. Tahsa lam lunggel chu Pathen douna ahi ati chu. Na. Adang chu, tahsa lama nachol lai chan a, tahsa lama nagelkhoh lai chan a, tahsa lama dinga na sentiment hi aum lai chan a hi, Pathen toh kidou nahi chu, nahet lou kah Pathen toh kidou nahi chu. Hallelujah. Ngaito. Kathi chan gei kahat lai chan a hi, kipana thupha tailou sei talou dinga, Pathen koma commitment kape chu. IEM in jong regional secretary dinga ijat ve tu chunga jong hung them kit u masa jong kum 6 masa mai them ahi. I don't want to become leader. I want to be gospel preacher. Kipana thupha langsam ding ti bol kathanom in, adang vang kalunglut thei poi kati. No chair, no position, no degree can impress me. Degree jong impress bol poi. Highly caliber hon jong impress bol poi. Mihao in jong impress bol poi. Thingnoi mi lamkai power soipa jong kalungthim in neokhat jong impress bol poi. Hiche lungchang ipi in ham? This heart become the throne of the living God. Pathen laltouna hi phat in, hiche laltouna toupa jal hin, leiset hi Pathen a ding imacha ahipoi, keng ngapna, keng chutpha ahipoi kati. Isaiah bung 66 chang 1 i vet na le, "Heaven is thy throne, the earth is your footstool." Van natouna hi leiset nakeng ngapna ahi ati. Eihon leiset i thipi got vang ma hi, Pathen a dinga vete keng ngapna umlou ahi mo. Adang hi cha sa ni mi ten kiletsah vang hi napam lou nave, ta keng ngapna vang nasem lou pi. Hoilai church sang khat a chu kache le, touna sang val in keng ngapna kana koi pi chu. I kum khel lai le kong mong ding. Ai, Viewland Baptist Church Ukhrul a khun a pulpit u khu kitoh kale chu. Katoh nai lai vang hi, akilen lah le mi thi de kati. Tangkhul ho in pulpit sang tah nabol hi vang hi, tunia hi nalah uva thilhan natoh e kati. Tangkhul ho hin, Zakai chun theiva chunga kaldon Jesu mu ding akal in, Zakai chun hung kum in tile kum kit in, nangho Tangkhul ho hi, nakaldoh popo le nakum thei pouve kati. Kasei le, Pastor pa, chum di chum e, na di na e oja. Amen. La, leiset a hi, lalna jong, Delhi kati poi. IAS jong hiute, officer jong hiute, MLA jong hiute, minister jong hiute. Ahivangin, Pathen a dingin, Isua chu thupi lou ahi. Amen. Paul in ipi asei em? Ani na kisai nom e ti chu. Ibola leiset kipana hi Bible in apom lou ham atile, leiset kipana, mihem kipana hi Pathen apom louna ajeh number 2 chu chomcha khat ahi. Temporary. Amen. Second Corinth bung 4 chang 18 chu vet na le, Paul in ipi asei em, keihon vang mulou thil kakat uvin, muthei thil ho kakat pouve. Ahi chu muthei thil ho hi chomcha ahi, muthei lou ahi, tonsot ahi ti chu, hallelujah. Ha asana. La. Kom evangelist khat ahung in nikhat hi, New Lamlen ka um lai. Oi pu, America kache theina dingin visa hi ahithei mong mong pon, nei taopeh in. Nang tao le chun ijong te, iti jong le America kalhun de. New Lamlen a pat a America lhunna ding taona chu hahsa kasa ding. Vangam chena ding le vang chun agenda chu ahithei mai mai. New Lamlen a pat a America lang, phai a pat a America lhunna ding taona chu aneo behseh kati. Pastor lai jong angol dom khat koma sei le chun vang tao mai ti. Ei jong akham kham a, lam. Akham kham a. Chili pa ta kivi a na. La. Alou le alou lou jong kisap le a. Toka jong kimo cho cho lou, sangkhol jong kimo cho cho lou. I cho nga la le ka. Athei ni khat te ho khu ki a na. Aman. Phai a pat a America chan chena dinga taona hung mansah got. Kalu kapoi a katao ahi. Kei a ding jong katao ahi, mi a ding jong katao poi. Ahi chu Bible a, gam khat a pat a gam khat lhunna ding taona kiti a um poi. Amen. Chule nahet ding hi, Langol ho nang hi, Meitei ho lah a dinga evangelist appoint abol ahin, you are called to be a minister of the world. Pathen thu lhangsam dinga nache ahi, America che dinga Pathen nalhen ahipoi. That is the reason why I should not pray. Katao. Che hih in, che hih in, sopipa, kalhagao in Pathen in eihetsah e nache le phalou ding. Che da jengin, natoh ding dol Pathen in angansei, Meitei ho lah, Meitei pao jong nathem hin phatah kei chan ministry bol in kati. Pathen lenggam natohna hi, money is not the center. America che chu thil dang ahipoi. America nache ahile, sum nadei le vang che, adang lah adang poi America tia ku. America ho khat kahet chu, kaho jo khat ve tin, "Don't come to America, there's nothing to learn from us." Keiho a kona jil ding aumpoi. Mi nasei u ngai ti kakiche khoh khoh ngai o. Acheng hon sei ta, acheng lou hi bang ngai lou. Mi nacheng pan, there's nothing to learn. But when I came to India, there are lots to learn from you, ati. Yes, can, yeah, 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 yeah. Even, yeah, lots to learn from me even, kati chu na. Yeah, ko nang jil lou, tamtah nadei chu. Ai, so chu kisei na kile sa kilou chu, ilet na thu kisei chu la. Amen. Amen. Pathen thu kasei te la kaha ja. Amen. Leiset ni machai lou, mu neo ni su. Ya matric hi ka fail lai jong chu ken ka pohnat lou. Ibola ka pohnat lou chu kithem ngam lou ji pi pohnat. La i them mo te i fail mai na kipohnat le kun na he pi lo. Chu chu ka lunglai se la ka fail la chu nupi ho lung lung chu. Mi a ka fail ka mitlhi to nap te bang sia, i ta nang na mitlhi jong lou, pohnat lou le le. Angol di ya i fail ko kipohnat dam. Exam ka bol a ka fail chu la bol da leng ka fail do. Exam so la exam bol na ti result chu la. La pass se result nei sang, fail jong result, pass jong result. Both. La. Ai ka kipana chu, I have appeared. Ka kipana chu, ken jong ka bol na ka kipa. Akum lina compartment ka pass. Kei ka kipa lou, nupi ho kipa. Nu lam la nupi ho kipa na lim diu. Solar pass ti, solar pass. Mi ho se la nga lou. Akijan da. Mateng in pass nang koima kipa lou. Kei ta ka pass. Dai ho. Ji nei fa lou. Ana na hi nei ho chunga ho mi kipa di se. Chini le kona nu jong thu kasei thei lou kola. Achanu na na hung ji nei ja kona. Anu hung den do do ko mi hi the pan ta. Tuni ni ko hi so da ko da ka na ga hi. Leiset hi nuijat um e. Phatah in gel ta, leiset hi Pathen a dia nuijat um e. I neo jong nuijat um, i don nuijat um a, i chepi jong nuijat um a, i boipi jong nuijat um a. Chapang ho kichep teng le, pilhing ho ni vet teng le nuijat um tabang a, Pathen a dinga, vannoi mite, achinga kingaito, scientist pa le lekha te pa na, there is no God. Ha sima sima le, ha ngol a hung ngol chu la Pathen a me. Pathen ka thangvah chu, ka chih lou vanga Pathen ama, Pathen tahsanna jal a tunia, Pathen cha ka hi a, Pathen gou lou dia, Pathen ei koi, ka kipah chu. Hijeh chun leiset a kipana hi, ibola Pathen in apha asei lou ham tile, amasa chun akichaina um in, anina chun chomcha khat ahi. Nungah ho hoina jong chomcha ahile na. Nungah, nupi ho jong tila hoi a hoi thei. Toi khat cha hoi talou. Hijeh a nupi atam lou phat vel a kive talou. Akivet lou jong phai o chu. Ahi chu na kivet tu chan a le na BP nem jeng ding. Kei ibola phat vel a ka kivet lou. Ahi chu ka lungthim a gollhang ka ba ka kigel nalai ahi. Kimudoh leng ka boi ding chu. Chua chu ka kivet ding. Tua vang he song pa na ma nei ve tho. Abang le kasam hing popi. Na, ama kangansei ta. I ve ding khat um ta, ipi kivet kho kho ngai. Na. Nunga hel ding la kai pon, koi vet ding la kai pon na. Kai nei pen a phanai ti la phai jeng chu la nei nu, a nei nu lung thei pon. I kai se. Na. Hallelujah. Ya sa Bible in. Tahsa lam lunggel chu thina ahi, lhagao lam lunggel ahi. Ajeh chu, tahsa lam lunggel chu Pathen dona ahi, Pathen dan thunoi ahipoi, hi ngai thei poi, chule, tahsa lama, chun Pathen alunglhai thei poi. Akhoh dan chu, tahsa lama chon Pathen alunglhai thei poi. Gol ho tuna. Na phat iti na man. Nunga ho iti na man. Tahsa nopna dinga. Vannoi leiset ngolna hi nopsahna hi. Nopsah. Tua hi mobile hung doh phat nai chiu hin. Nopsahna nunga ho, gollhang ho. Nopsahna lama. Landslide banga. Aphui mang thei hi. Internet ahi. Tuna nupi ho na vah nau internet a tham thei lou e, phana pha chu Pathen thangvah tang. Khat na meh la chung khat hung doh a, chung khat na meh la chung khat hung doh hi pai e. Thinglhang langa nupi khat mobile hung ni la bo, kare kare, i kilo ding ta bo. Kati ja ba le, kithil chul chul le, kithil chul chul le. Ati la chate ko ve. Vibration a koi pi da. Or ki ja lo da. I kilo ding ta bo, i kilo ding ta bo. Amen. Mobile se lou ahi. Kei jong mobile ka man e. Bible jong ka kikoi ahi. Jou teng le dictionary jong ka kikoi ahi. Commentary jong ka kikoi ahi. Amen. Jou teng le YouTube na hon nai le, vannoi leiset a preacher ho jouse na standard na mu thei ding. A biodata na mu ding ahi. Abroad a bou na mu ding ahi. A lhagao in kho iti a build up am ti na mu ding ahi. Information ahi. Mobile hi semo hi just to inform you something good. Na, apha khat na hil dinga, akoi ahi. At the same time, technology a hi Satan jong aman kit ahi. Ipi ham ti aphalou tamtah akoi kit ahi. Ilam in pornography jong chu cinema hall a vet nai tan tunin asakha bang in, nunga gollhang tamtah in pornography kipu ta. Hijeh chun Pathen tan kikoi le gollhang tamtah hi a mobile jong theng lou mai thei kikhol le. Ahile kasei nom pen tah hi internet se ahipon, website se ahipon, na click, ana click chu na pu ahi. Na meh lou khat, na tah khat lou chu hung doh lou hi le. Hiche pa na pu chu chu hin, hiche pa hi mo tah tah lou, hiche pa hi na gel tu chu na, a ko tu chu na, a pa hi. Hallelujah. Amen. Kasei nom pen chu, vannoi leiset thil hi, Jesun adem ahipon, ahivang adem pen chu, you misuse them. Abon chu kei na man hi. Phat jong man khel thei, hun jong man khel thei, i tahsa jong man khel thei, i mit jong man khel thei, i bil jong man khel thei. Ahinla Pathen asem vang ahile man khel ding ahipoi, Pathen loupina dinga manchah dinga eipeh ngan u ahi. Hallelujah. Nupi khat in jong na ne na loi lou jong chu loi dinga na sem hi pi lou hile. La, nupi khat na ne loi a khai ne ahile na le chun. Ne chu loi ding ahile Pathen agen khat jong asem hi chu la. La, agen khat aga su loi le na va a chu la. Loi loi sanga la ngai ga asa su hi ji le na. Tahsa lama chon ho chun Pathen alunglhai thei pouve ti chu. Hallelujah. Chule anei achaina chun vannoi leiset hi abona mangthah ding ti hi conclusion ata hi. Hallelujah. Amen. Vannoi leiset lonsahna hi kipana lunglhaina um le number one a amu masapen ding hi Solomon hi. Ji sang khat anei hi. Kisei le numei le pasal kipolna jeng a jong chun Solomon in lunglhaina amu pon ahi. Numei sang khat a konin milim sang khat alenggam a hung lut in, milim houna lama nasatah in amachal in, achaina Solomon alo asan ahi. Ipi ham itile Pathen lunglhaisan ajite lunglhaina joh aboipi tan ahi. Numei ho didi hi phatah tah lung nahol kal se chu thilha toh nakihou thei ding. Numei kiti hi kei vang. U Tongyan in, Eden hon kagel gel, kaloinu jong lupna kona pelhah ding kalu. Na. ngailutna va ne, nei ngailutna city kamu poi. Nam ta ta ni ka nai le, nei ngailutna kamu chen poi. Nang ngailutna hi, le mai bu ve. Ti ho chu complain bol bol ding chu. Ning sun in tin na. Ling le khao te le khat issue jong ila bol kichai. Numei a chu kilo lo thei lou. La. Ya numei hi lhangpi a sei dinga Solomon in aha seipi ni numei pha kon hoiya kimu dem ti. Sang khat nei pan man apha mu lou le ho khat nei ho vang ka kichai sai. Akichai sai. Ilungdon man a kichen pipi mo ya na. Kichai sai ko. Tunin kinong le na jinu chuan a lu le na. A Pathen tuni kan di bou chu na. A le numei ho dong kiti nei nei pu chu na lunglhai nam ka le. Ka lungdon man a ka che nei pa ko. Pathen thangvah nung e. Ka nung in jui vo. Leiset le athil nei. Mihem te kipana ding ape thei poi. Ape jou poi. Pathen thangvah nung e. Conclusion atai. First John bung 2 chang 17 chun, leiset le lungngaichat jouse mangthah ding ati chu. Hallelujah. Pathen thangvah nung. Hallelujah, ipi na ngaichat na? Amangthah ding na ngaichat na le, nang na mangthah ding ti le chu la, ngaichat da yen da. Amangthah lou ding chu ipi ham, Pathen thu ahi. Hiche kei vang ministry of the word, minister of the word. Pathen thu vang hi, bu nia ne ding, buchun banga kichun ding, buchun banga lhap ding, chokpoisu banga don ding. Pathen thu vang hi, lampi a iche jong le ne ding, cheu tili to ne jong le ne ding, cheu mo lou ding ati chu. Pathen ka thangvah e, ka kivah tam na pen hi, Pathen la, Pathen thu chu. Chun lamkai earpiece ka kisuh tua, kon khat kon ni vele gollhang isah mai ti. Earpiece ka kisuh tua, worship la ka ngai chu. Ipi ham tile leiset thu mong mong hi gel khamsa louva hi phuman ngai. Hallelujah. Election a khat ve, a vote bang hi, nikum a chu na ka ta. Ka chia Congress a ka ta. Mihon BJP nei ti ka vote chung ka sana thu nei ko ka thu thu. Hallelujah. Amen. Koni pi sei jong le, chu la lin Pathen koma ka ta, Pathen in bol ti ka bol. Amen. Hello. Ka ta nge. Ipi a ka sem su video. Pathen thu i ngai diu ham, mihem thu i ngai diu? Na jinu thu na ngai da, Pathen thu na ngai da? Peter kha ta. Peter in nga boi pila nga mat lou e. Len sep thim pa nga mat lou e. Pathen thangvah dam Jesu in Peter mat di khu anga mat lou ne Pathen thangvah. Eiho gel dan a hi, in chen a hoi teng le, sum i nei teng le, i dam thei teng le, thagau a kihahna, thagau a kilolhinna, ga kisom i lou ahi. Christian in koi rose pahcha tabang hi, rose jong koi bena ling le khao la hung pah ahi ne. Christian in koi chu chu ahi. Christian in koi chu candlestick tabang ahi, mei na kah a, kong ahi, a kon lai chan a, candlestick khu nem cheh cheh ahi ne. Leiset a mong mong chu na hinkho hi sangtah na koi a na lhagao nem suh te hi, sopite ho. Nem suh te hi. Lot le Abraham jong akikhe ne, khat pan khonung a ding angaito, lhagao lam thil agel kho, khat pan leiset jal phai chamcham e nai le, amit ala chu. Amit ala chu. Mit jong hi lungdon vang um a chu. Ka le kaldoh di ka lung jeng. Ata jong hi, na, upa ho jong hi, nungah de chim lou lai. Nungah hoi kin ka nung ma le tom kha khat bu ga ve ve. Nupi ka nung. Na. Paona Bazar a nikhat Hechong toh kache lou, Hechong in pho. Meitei nungah, hoi mo mo ti nungah. Evangelist kai vang kamit chu akai doh di sa de. Iti hoi a hoi tam. Che, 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 che. Upa nei ta chu pastor nei chu, pastor nei chu. Ka pa cha chu. Frank ta ka keu. Kati chu deichatna thu a mi ahoi chu kive nom chu la na. Beautiful. Ahoi ho chu chu. Tuna jong lhagao lama i hat thei lou nau, lhagao a i khan thei lou nau ipi ham itile, leiset loupina, leiset hoina, sum le pai hi nasatah a tuna hi, KBC gamsung jong, KCC gamsung jong, Evangelical Church ho jong, i kiminvo nau ahoi a, hoi thei. Ahivanga apheng changa leiset loupina ni, apheng changa landslide banga i pui ta. Saikul lang deh deh abang chu Pathen thu chal talou. Oi pu, lhagao thu sei u, gancha lei thu vang sei da, ye go, kani lei vang. Pathen thu sei u te, jang kei in, kani thu sei pu te. Ada mo gel da chu, kani lei chu, Pathen thu a jao lou. Another chapter a koi. Ken ka sei ta, Pathen thu hin, twikhanglen tui in, vannoi leiset achup banga, Pathen thu in vannoi leiset achup te ti chu na. Hallelujah. Ati lou ham. Ati chu na, Isaiah 11 verse 9 a pasi. 9:11 a. Pathen hetna, Pathen thu hin, twikhanglen in, vannoi achup banga hi, Pathen hetna hin, vannoi achup te ti chu, hallelujah. Ya leiset hi, twi in achup te hi, hichu chu Pathen in asei ahi ne. Hijeh chun tunia hi, Pathen thu hi, aloupi dan chu mang lou te hin, ahin vannoi leiset mang te hi. I le jong la chun mang ding, pamai se jong chu mang ding. Lim ham kihou te le rehearsal hi chu. Ahi thei ahile plastic in sah di da. Ahilou le thi in a kisah di da. Ling hi la hung kihou te te di da. Tu chunga cyclone hung te he, ati uva tarik 10 le tarik 7 ka mel chu chu ken. Scientist ho kijum soh diu ken ka he. Cyclone um lou dei tai, ahi chu ma phone doh tai um lou dei ti ken ka he. Ka antenna hung um masa chu. Hei, in ho jong, adet lou lou khat det de ti nupi ho. Pu Solan, na in ho jong det nam phaten kivet lou, buldu a met thei thei phaten kivet lou ho, lang mi na cheng. A in ma kisu poi, a cheng pa kisu. Amen. Cyclone hung jong le, ipi hung jong le, Pathen in mite chenna het chu la. Egypt gam a chu ta. Israel te chenna, vahsel a, Egypt gam thim chu na het lou o. Mun dang a kha hotel anga, Pathen chate chenna Israel te, Goshen gam a chu, kha hotel khat cha vah lut lou. Pathen thangvah. Ipi abol ham chu chu. Pathen ahina, ka mite hi, hichan gei a thupi ahi ti chu Pathen in. Treat like a child, acha hina treat nabol chu Pathen thangvah. Kisa hi tau Pathen cha nahi po po ai. Pathen cha nahi le lunglhai jeng tang. Pathen thilpeh lunglhai pe louvin, a Pathen joh hi lunglhai pe. Kicheh tah a kahet ni, Solal ni khat athi ni. Ani kho vang kahet. Akiguchai sa kahet ta. Ithi nga nga le nal tah thi ding kati. Tel le toh athi lou, nal tah thi. Kanu kipah tah thi chu. Hallelujah. Kapa kipah tah thi chu. Ka insung uva ka mou alen pen ka upa Pastor Jangsonji nu kipah tah thi chu. Alaicha kona hi Jesu amu ahi chu. Ajipa a, Paokaipa, Paokaipa, Pakai Jesu nakhut ajah in, hung tan eiti e, kihon le kimu lou. Athi kon nu nal tah amu chu. Mi nei chi chi vang ahi, eiho a vang hi thei lou dan chu. Eiho min ho hin khaini bou amu chu. Tua amu chu ne di amu chu eiho min ho hi. Eiho a hi uicha mit sanga eiho nim jo. Leiset langa ima sa lou ho imu vanga. Thupi lou. Tunin, kadem nahi pouve, vannoi leiset thil hi mangthah ding ahi. Mangthah ding ahi. Akichai ngam e. Chuteng le Pathen in leiset hi chomcha khat na ahet thei ahi. Hijeh chun leiset kipana pa hi Pathen in akipana pa ahi. Hijeh chun Paul in Pakai a kipah un. Hallelujah. Ahi chu. Tahsa thil a nakipah le thil chu mang thei chu. Gari kha khat isop le kipah dan, ala kuam khat ita toh pili lunghan na kumai mai kilo. Jong in ka ta sui kar ka to khat. Ahin kikan e. Ahin kipu e. Kaoyang a min apohdoh a bazar a, hoilai koina, aman atah tho, ama min atah tho, aman asei lou vang kakoina min atah e. Akhut noi lai tah a khosap pa, ha kem lou van ta. Kamuna kakipana chu, ipi a kichang tile, lunghang a kichang. Ahivang everything chu Pathen o jat nai chu. Solar. Car a kipana jong, chomcha. Cha a kipana jong nacha thi ni kichai. Nu a kipana jong nanu thi ni kichai. Nei le gou a kipana jong nei le gou a kichai kichai. Position a kipana jong, position a leng lha ni chu, chowkidar sanga kini mai. San lou pa chu. Sa hoi hoi leng lha la nai. Lama. MLA pita masang laiya Thangkhan Lalita pita Sugnu langa pa. Achanu quarter a kikhai te. Asei vai le a generation kichai. Sat ko la. Mi generation nei chu. Amau thusim chu Sugnu a mel set dan hi. Amau generation hi switch off hi. Leiset chu hi sopite ho. Lungdong hi, lungdong hi. Kon han chanei lou ho la po na na. Chanu, chanu ta tau ki. Kon han chanu na nei ti la chapa, chapa ti. Leiset a lunglhai ding le, leiset a chahin jeh a, chanei jeh a, leiset in a lunglhai ding le, kipana na hol lai le, leiset in tuna answer ape, kanei poi. I don't have. Ecclesiastes chapter 2:24 kivet na le pi asei em. Min adam sunga, ulsa longa toh a, chuti la toh ga ni a, hicha lunglhaina sanga, phajo poi, hiche jong chu, Pakai khut a kon ahi ti chu, hallelujah. Amen. 26 ivet na le, migilou te hi, Pakai in alhoh sah in, Pakai lunglhai te, Pakai lungte, lungtoh te, khut a apehdoh sah e ti, Pathen thangvah. Handing them over. Pathen thangvah nu. Hijeh chun Peter hin ahet mong mong hita chu Peter hin. Nga amat louna jingkah a, Jesu toh kimuto. Nga amat lou jeh a chu ngai bol dia um hita, Jesu gache. Tuni la kasei tobang kisei le Peter na kipana chu imacha ahipoi. Hallelujah. Ahinla, keima natoh namu a, koi kahi nahet chet ding le, nga kipana chu ima ni ni ti talou, nga mong mong nadon thei lou dei tai ti nei chu. Kasei ngai in, ni thu langa lian sa. Le nasei langa tamtah ma. Jan kho a te Peter kipei sanga Jesu toh kimuto a Jesun, 7 minute in kichai diu. Lo. Keiho phung ho le Jesu anil le chu Pakai. Cancel lama nihil dai o. Kakivah nahi. Kahet soh kei ahi. Alou la dang khat nihil. Topic dang khat kihou te. Same topic abol poi, jan kho a kei kamat lou nahet soh kei, namu soh kei. Amama lithuh langa lensah ni ti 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 thei dam. Lithuh langa chu ngan kale langa dam ha. Sei thei. Reasonable e kasei. Na. Ama Peter in ipi asei em. As you say so. Nang nasei jin. Lensah ni ta sei le nga nga nahi. Nga nga chai a khu Peter reaction khu beta. Nga boipi talou chu. Jesu boipi chu. Hallelujah. Luke bung 5 chang 11 na chu, he left everything and follow him. Aso jouse chu ijakai, everything ijakai adalhai for everything. Kei sermon a chu he left everything for everything. Na ja kha ve. He left everything for everything. Ijakai adalhah theina chu, ijakai neipa hi mu cheh cheh chu. Ama nei ho ichan sangin aneipa mu hi phajo ahi tina ahi chu. Hijeh chun angamat jouse adalhah. Hijeh man ho, Lucy ho, Pathen kouna jah teng le IAS adalhah a, MCS adalhah a, chi chi jong missionary a genthei athoh ho khu angol nei sa. Ngol lou hile. Thil jouse nei sangin aneipa toh kihou thei phajo ahi. Thil jouse nanei sangin aneipa neilou chun thil jouse chu nangai thotho. Tua hi jong jong ve tang mi jousen pastor nu. Na pastor kikai ama. Ka kichen ni na pa na bailam ta mi jousen. Pastor nu, ati lama jong. Ipi ham. Hoi, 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 pastor ta, ati la half crack ta bang dun. Kiphat lam dom ngai. Pastor nu, ta, pastor lou lou ni ti ka la chai ti be ong sei lou. Ka tha dom dom. La bailam ta ka pastor kai a. Pastor nu, na um lou ham, ka um e, ka um e, ka um e. Min pastor nu tia, imacha la sei thei lou. Koima la hil thei lou na. Ahivang ipi ham, pastor kai ham, tia akai nom la kai ham, pastor pa ji ding a lou phat na direct a pastor kai tia. Kei ka notebook la ko ha ni ti. Na. Commended is hallelujah. Kei ka notebook. Ya, hai, pastor nu, an ti ding le kha ma ko. Thei in tin, thei khu chang chang in tin, anga salam. Chi ti le khun kei ka kipa chi chu, kei nung ka khe chu. Ibola tuna hi, Pathen nei le, Pathen thil jouse hi, sol a la kisim ham. Ibola van go lou ding a, ei kisim ham, ti le, jal a ka sei ta. Jesu jal a, Pathen cha hina ka nei jeh a chu. Anei jouse chu kanei, ahetna jouse kahetna, ahatna jouse kahatna, abol theina jouse chu keiya hi theina pa hi. Hiche lam joh chun kipah uvin ati chu. Hallelujah. Anina, joy of the saints and apostle. Mitheng ho kipana sei kit u hite. Mitheng ho vang chun vannoi leiset hin akipapi pouvin ahi. Hebrai bung 11 tete chu nai le leiset a mo dinga kholjinna gam gentheina gam ahin, kinungle kinom u le kinungle kitna ding chance anei u ahi. Amavang Pathen mite toh hesoh gentheina sam hon akilhen uve, ti chu Pathen thangvah in amen. A mindset u chu mu ta. Kholjin mindset, kholjin tobang a kingaito chu. Leiset hi keiho gam ahipoi, keiho gam chu tonsot gam ahi, chomcha khat gam ahipoi ti chu. Amu chen uvin ahi Pathen thangvah. Ipi ham akipanau, number one, akipanau hi. Habakkuk bung 3 chang 17, chang 18 i vet na ahile. Athu chu sei tapong katin sao ding ahin, abailam in sei leng. Habakkuk hi ta sei chu. Ka business jouse, ka farm ho, bu hen lang, cheu tin le, bong ka vah ho, kelngoi ka vah ho, bonchan thi ka men lang. Lengpi ga louvin um hen lang, olive ho jong chu ga da hen lang, theiphung ho jong bonchan ga jing hijongle, eihuhhingna Pakai a kakipah ding ti chu. I will be rejoicing in the salvation of the Lord. Pakai in eihuhhingna pa hi kakipah ding ahi ti chu. Leiset thil jouse mang ding ahi, namit Pakai in nahuhhingna nalhagao hi mang thei talou. Tun tia ka rocket launcher in solar cell la tahsa pan deh ding ahi. Koima chan ka jong ka thei thei te chun vut vai suh ding ahi ne. Ahivang ka lhagao chu atom bomb in asuhkhah jou lou. Kipah lou ham. Pathen in suhmang thei lou dinga eihuhhing u ta chu hale. Amen. Tulai mi tamtah in pengthah ta, kigingmo, kigingmo, kiging chu na. Kisuhcha deh kiti hen lang, ijemtin kisuhcha ipi ti ti ba ha. Hichu chu ipi ham, ibola ba ha hung lou ham, tahsan lou ahi chu la. Amen. Pakai in eihuhhing tai, ka tahsan e ti u chu khut dom. Pakai in eihuhhing tai. Kipa me. Ingaidam ahi tai, tai u chu khut dom. Tai, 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 tai. Ilatdoh ahi tai, isohdoh ahi tai, ama kai tai, tai, tai u chu khut dat lou chu na. Acham lou a, thinum le u chu thi. Van Jerusalem na che te, He Pa, ka hung lum hi lai, chong ka pa ma ka ding ne te, bula lai ta ta na sa. Amen. Hallelujah. Ahi chu, ipi a nang na lut thei ham ati le, hilai lut dinga, Pathen in license ana pe chu ka, na tahsan chu, hallelujah. Amen. Mang thei talou. Mihem tahsan na mang thei a, Pakai mi huhhingna mang thei lou. Jesu Paul in Christa ngailutna chu chemjam in eikhen thei ding a. Achaina chu nothing and no one. English a chu nothing and no one. Imacha, ahilou le koimacha. Kichai tha chu la. Koimacha, imacha, eikhen thei lou ding a, dettah a, ka tahsan e ti khun, hallelujah. Hiche chu kipana. Leiset thil jouse che ding ahi. Ka ji jong thi ding, ka cha jong eidalhah ding, ka gam ho ka dalhah ding. Nikhat chu ikikhen diu ahi. Nikhat chu, khat chu khat a dinga kona mang ding ahi. Ahivang amang lou ding chu Pakai in ahuhhing ahi. Huhhingna hi mang lou ahi. Ipi a mang lou ham. Pakai Jesu Christa huhhingna chu mang thei poi, Pathen thisan chu mang thei poi. Pakai na ngaidam kiti chu Sunday, Monday hilou ve, forever tonsot na ding ahi. Pakai in khatvei na la hi tonsot na ding ahi. Na phat le na pai mo, na phat le la, na phat mo la, la ding ahi chun condition um lai, jan la kasei. Hilou vai. Unmerited favor ahi, jan la kasei. Huhhing hi tonsot na ahi, hallelujah. Hia chu Gospel John bung 3 chang 15 chu koi jong le ama tahsan chan chu Pathen chate, na, tonsot hinkem lou anei theina dinga achapa chang khat chu ahung pe ahitai, hallelujah. Hilai everlasting ati chu. Last Sunday, last one day, ati lou. Everlasting. Tonsot hinna. Pathen thangvah. Hichu chu kipana uve, mithengte kipa. Amen. La simpan, leiset nopmang jongle Christa kanei, leiset hi chim jongle Christa kanei. Ti chu na. Adang sese chu ka chimsah a, Christa chu chim thei lou. Christa na ngailut na hi. Example a sei dinga, minu ten achate hi, tuilit ni ham, guinun ni ham, minu khat acha khut khu alha kang thei lou. Pasal vang kahe poi, minu tete achate thipi ngam chu. Api jong hoi le nai le, achate thi ding khu a it mong mong chu. Hia hi api tamtah hi achate huhna thi e chu. Hia chu Jerusalem, Jerusalem, api na note opkhum banga, opkhum ding katin, nangho na nom pouve, ti chu hallelujah. Kei ka nom e, nangho na nom pouve, ti chu. Api na note opkhum banga chu. Api khun ama hinna sanga acha a it doh e chu. Hia chu, solai, Jesu Christa thisan a huhhingna chang kahi tah hia chu, Jesu Christa thina, Jesu Christa in thi meichanna mang kit thei talou ahi. Hichea chu kipah uve, Pathen thangvah in um hen. And hichea chu Paul in, "Nothing and no one can separate me from the love of Christ." Christa ngailutna kona. Chule, Pathen in angailutna kipah uve. Amen. Eiho ngailutna hi chomcha ahi. Kei jong Pathen ka ngailutna hi phat jouse a umlou e, thengtah a sei. Evangelist na katoh a, missionary na katoh a, IEM a member khat kahin, worker khat kahi vang ahi. Phat jouse a ka taona jong twilou, phat jouse a Bible kasim jong twilou, phat jouse a ka mitlhi jong long lou ahi. Kei in Pathen ka ngailutna hi fluctuate ahi. Ups and down ahi. Abang le ka ngailutna sangin, abang le ka ngailutna dai. Hichu chu ahi ne, jingkah meibol tabang ahi eiho ngailutna hi. Misty love ahi. Na, just like a mist ati chu. Hosea Pathen in Israel te koma nei ngailutna hi jingkah meibol tabang ahi ati chu na. Ahile Pathen mi ngailutna hi constant ahi ti chu. Jan keiya long lou a ding ahi. Jeremiah hoilai tam ka simdoh kha ahi, nahila abung chat chu kahe den. "I love you with the everlasting love." Tonsot ngailutna ka ngailutna ti nei. Hiai, socha ho ne chu. Genthei ni, hahsat ni, boi ni jongle, i Pakai pau ngailutna hi kem lou ahi. Eiho vang chu, i sopi khat jong ahung lhahsam a, vaicha behseh ding le, i ngailutna lhung lou talou. Hela. Khatvei toh hung ahile sum kimet, kipena chu. Hapta khat na khu, ni li tabang kijom te la hung ahile. Cheng ko val behseh, val behseh. Hung kit ta, hung kit ta, hung kit ta. Ina hi lo, a sei ko, ko. A sei kit di ta kha la. Sei kit di ta kha la. A la ko man pha teng le. Kam phat a kihou chu na. A la ha teng le, ti sa, ti ba ma ma, ti ba ma ma. La se se he, ti ni ma cham lo. Nang ngailutna kiti chu ham e. Meibol tabang ahi. Ahile Pathen na ngailutna vang chu tonsot ahi. Sama ipi ham Pathen in, Israel te, Pathen thangvah uvin, ahi chu na ngailutna hi endures forever. Phat jouse a, lhou tah a, long lou a um ahi. Chu Pathen a ngailutna chu kipah u hi, Pathen thangvah. Mitheng ho kipana chu Pathen ngailutna hi, tonsot ngailutna, chomcha khat ngailutna hilou ahi. Hia chu tunia jong, houin kai ho hi, Pathen ngailutna, Pathen chan he le, houin kai tabanga nom umlou he leiset chunga. Ahi chu houin hi Pathen toh kihouna hi, i ngailut pa toh kihouna hi. I ngailut pa koma dilsuh a, le ho jong Pakai ho, Pakai mai le ni hi Pathen thangvah. Hiche a hi, solchah ho hi, Pakai a kipanau hi, sang ahi, ahi chu Pathen a ngailutna hi kichen tah a namu uve. Okay. Chule athumna chu, miching ho ipi a kipah uvem atile, amaho vang alom le kipah, iti kisem, tahsa damtheina ho, tahsa hatna ho, tahsa inchenna ho a kipah pouvin, miching ho kipana hi joy in the suffering, genthei a thohna a kipah uve. Leiset a gentheina chu ngimcho na. Hello ha, khat chu bolkhel jeh a gentheina. Kon khat chu chonset jeh a gentheina, khat chu compulsory ahi, hiche vang chu avangsetna ahi jeh a chonset jeh a genthei ahi. Ama vang, na kitah jeh a, na dih jeh a, jangkei a na hin jeh a, office a hung lha thei lou, government ho masanga hung lha thei lou, mi masanga hung lha thei lou, ipi ham tile, jangkei a che jeh a. Leiset chunga mi chondih hoi genthei. Tahsanna hi hoi a, lhangpi a, koimacha nomsa lou chu tahsanna hi hoi. Bible a bang a, "Righteous will live by faith," ati chu. Atahsan ho chu, mi chondih ho chu tahsanna hing ding ati chu. Tahsanna lam jo, tahsanna hing jouse, alhangpi a genthei a thoh ahi. Hijeh chun Christian khat hin atamjo mitlhi puma Christian hinkho mang ho hi lhagao a kipah ahi. Hallelujah. Amen. Joy in the suffering. Hijeh chun Rom bung 8 chang 18 a hi Paul in hitia asei hi. Tua hi suhgentheina ithoh ho hi khonunga iloupina diu toh kikot them in kangaito poi ti chu. Amen. Tulai Pathen natoh dongba le car a kitung a nomtah kitung. Chuteng le mi hon oi pu ta asa jong atui pen ipi a vohsa le atui pen. Ahi ahon dan jong kihil kit nalai chu. La. Thao na bol lou di chu. Asa jong vun khot ta. Kena vun puma kane lou ne. Am dan chu kati e. Ken kabol e kati ne ya. Chum thin pi um tho chu. La. Avun a jao le kane lou. En hu jong kive a, themkhat. Sampo dan, sampo dan kitu le. Amanu chu jao sa dai o. Nunga ho sa do. Na. Nop da ri kati chu la. Sa hi Pathen natong tam val tai la. Ya BJP hung ha na Christian ho lamkai ho hung kihol la thai da hung kihol tin la kun koimacha pastor pol ta lou mai. Sa, kai, kai. Tu kuma ke panda tang le tai chari ke su hai. La. Amen. Bible a hi, mi vangpha koi ham. Pathen a dinga genthei thoh kha ho chu. Lhagao a kipah chu, tahsa gim ding, lhagao kipah ding chu, amen. Miching ho lhagao a himnau chu ipi ham tile, tahsa genthei thoh dinga, Christa jal a kipedoh ahi. Ahivangin, kipana na ding ve nei, hallelujah. Ya songkul a la sa va, ase bul a la potdoh chu. Tai ho nupi ho ten ta ni kai ho la ni tia. Kigina hi chu. La potdoh, praise the Lord jong potdoh. Na mi nam la lai ta le ki tu va, jen ke ho mo chu. Bol mo nge ta na bol ki me. Ka bol lim lou pi chu, ija ka kipala ka lo kha chu. Ke boi nu na jong chu ti be se chu. Ja! Na mi nam la lai ta chu. Na mi so le khan ai chu na ding ni tai. Ti mo ti tam tu. Wa. Mi ni bol se la, Pathen ni thangvah thei lou. Mi ni dem la la, na kisa. Mi ni sei se la la, hon ka kai lou dei ta, soma kan ka pe lou dei ta. Ta sei de mi ni me baro ka le khat jang van ka lut ding ka mu poi. Ka ta ka mu poi. Ka kai lou dei ta. Mi tabang lhagao mi lou ho la ke, kitha poi. Lhagao mi kahi ta, lhagao mi lou sese, da ho he, a lhagao mi lou na, a kichih na. Pakai Jesun, Juda te ave nai le, Matthew bung 9 a hi, mi ho chu ave nai aching hoi, khelngoi um talou banga mu in, hichun, amaho chu aching hoi bei, khelngoi amu chu, aching bei ati chu, aman khelngoi ho alungset ahi, khelngoi ho themmona le phatmona thu asei pon, apunan hi, akai hoi ding aumlou pai. Mi anop teng le, bu neh ding teng le, Christmas teng le, bol a, houin a hi mi toh na jong te che na ma ti le, neh ding am ti. Thil dang lou. Thil dang ima cha lou, Jesu jong nai lou, Mary am ti lou, che pa nai lou. Sa le nga, an nam in ja a pa na ko. Hung kihal doh, su kihal doh. Adang lou. Hallelujah. Nunga ko la hoi, si sei kit nai le. Atoupi nu a kisu le nom je. Atoupi nu a kisu lou a le. Christmas ka man lou le. Ka mu na o. La. Genthei mo mo i tho kap cha lou. Pathen ka thangvah e. Dimapur a thu ka sei le, gollhang khat, "Oi pu, thusei lah nang tabang ka hi nom e," ta. "Boi, hithei pon," ti. Thei lou ding e. Na jo lou de ka. Kei tabang nahi ding le, number 1 a, thumvei na thi khel ding. Malaria na thi khel ding, hernia na thi khel ding, na, typhoid na thi khel ding, na ngapchat nam khat. Ani na kei tabang nahi nom ahile, ji jong aphat cha na nei lou ding, gei thim a na nei ding. Na nei kit ding le jinu blood cancer a thi ding. To chu kan sim lha le, oi pu kai nom te patan. La? Mi tamtah hin, anom lam, kipana lam chu imu thei in, hiche lam chu loupi tah in isim in, ahivangin, Jesu Christa loupina hi cross a hin, a Jesu khu hilou ahi, athohna pa khu loupina ahi. Hijeh chun tunia hi, sopite, chonphat jal a gentheina thoh ding, ken kasei. Lou neo, ju don ho jong. Ju don jeh a gentheina compulsory. Ngol jeh a gentheina compulsory. Nanga vang chu ani nia pel thei lou ahi. Na don jong le na thi ding, na ngai jong le na thi ding. Kilhen in. Alang ni nia sei tai kati. Hello? Ju don beng nga nga ahile, genthei thoh ding chu la. Mi ju addict khat chun ju angol kiti chu, eiho hin kingol kha lou, kidon kha lou ahi a chu, ngol jong kigenthei lou, ngol jong kigenthei lou chu, anam kisan jeh le, bu kine nom lou chu, amaho dinga chu ahung chu nam aja vai le, pura thao kikeng ta bou ahi a. Ila, tina, ahivanga chu, genthei thoh dinga kipedoh ho hi koimacha loupina mun lhung lou khat cha umlou ahi. Hijeh chun mitheng ho kipana chu Christa dinga genthei thoh chu ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun tunin chonphat jal genthei thoh ding kati chu. Houin kai in genthei thoh in. Tao in genthei thoh in. Enbol in genthei thoh in. Chonphat kisinsahna ding genthei thoh in. Soma khat pen thilpha bolna lama genthei thoh in. Na phat jeh min na dem hen. Na phat jeh min na bol bol a bol na na dem hen. Ahivangin mihem pachatna ding vang bol hih in. Nikho khat in na lunglha ding ahi. Ahi chu lai jong sa, mihem na pachat lou chu, Pathen pachat louvin gel dan. Hilai houbung a hahsa dinga kadei chu chu lai. Ahi chu, na houin sah lel dan hu kave nai le chu kaboi tai kati. Mihem, ja ho che to ho jouse khun che na dop tiu le. Mihem na pachat lou chu, Pathen pachat louvin gel dan. Usei ko jong chu la khu na sa nai. La, ha pana na pana ba koima na pachat lou chu ya chu. Mihem na pachat lou chu, Pathen pachat louvin gel dan. Na ti ngai se. La, kei jong hi, Facebook a, WhatsApp a, ei kidem na hoi, na sa ne. Nupi khat in jong idam chu ipi asei a. Solar in, Pastor Solar kivahna ding nahet lou vai le, thil dang a kivah in, Pathen thu a na kivahna nanei hi, amel se behseh, tasa tai ding ahi. Hijong in apu lal ken ken vang pu kham ka sa pu. Ka ding kati pu. Hallelujah. Simin ka janung ape to. Thakhat cha la kala. Thoka ngen ka thakhat in pe ta la kala. Hallelujah. Ipi nang tu kei ka dam in ahi. La, min na dem a, na nasa le na nat ji. Min na musit a, na nasa le na kiletsah ji. Min na mu neo a, na lung ana nai le, na kiletsah ji. Min na dihlou na sei a, na lung ana nai le, na kidihsah ji ahi. Dih tahtah la chun ngailou ahi. Ahi chu, Pathen Chapa Jesu Christa na bol jouse, apa choi a namna dia bol ahi. Hichun genthei kiti hi leiset chunga ipel thei lou ahi. Nupi tamtah in na tao jiuvin Pakai, boina hahsa na toh nei chom khen jing, O Pa, boina hahsa toh na chom khen ding ahile na thi ngai chu la. Na agenda chu thina ding taona chu. Boina hahsa na toh nei chom khen he Pa, la pet pet na, na thi ngai. Amen, na thi le na thi kituh chet ngai. Chule na taona kisang ta. La, na boi talou ding chu, la mo la ho, khatcha boi talou chu, ka gilkel e ho tilou, ka dang achai ho tilou, blockade ni jong le lunghang lou pi chu, la mo la ho. Imacha leiset thu het talou chu, i chu, leiset boina ho toh, thinan akhen ahi, hallelujah. Hijeh chun solchah hon, gentheina hi kituitahna nei uva, gentheina hi Pathen ngaina nei uva, gentheina hi Pathen loupi muna nei uva, hallelujah. Hia chu gentheina muna, Pathen loupina amuna pau hin, lhagao natohna pa jong nasatah a kipasah u ahi, Pathen thangvahna. Niseh a Pathen natoh namu nom ahile, genthei thoh ngai. Nungah ho dan theng ana jing nom le genthei nathoh ngai. Hello. Pathen lungdei a nupa hinkho naman nom le nungah gollhang lai a hi gentheina tamtah thoh ngai chu. Lhepna thei, lheplhahna thei a kona jam ngai chu. Tahsa lam lopsahna jouse dalha a nungsun ngai chu. Hiche chun gentheina nakoi ding ahi uva, nagentheina chun nadoh sang ding. Solchah hon achepi uve, Pathen thangvahna. Achaina solchah hon thil ahet them u chu, "We live for Christ." Keiho Christa dinga hing kahiuve ti ahet jeh uva chu kipah uve. Chu lhagao a kipana u ahin. Mithi ho kipana in. Achaina kei ahin. Kum 8 le kachai den, min ngal vat nalai. Achaina kei ahin. The joy of the Father. Luke bung 15 chang 10 ivet nai le, Pathen kipana khat asei na hi. America te la khat in hitin asao nei. Rocket asemdoh in la, Armstrong chu lhasunga lenglut in, vana vantil te le Pathen kipana. Neokhat, khut beh khat la beh pouve ti chu Pathen che dinga chu leiset a mihem akoi u. Ahile neutron bomb, chemical weapon, ahilou le atom bomb asemdoh niuvin, American Prime Minister pa, President pa le anoiya Cabinet Council, Cabinet ho jouse chu abon in akhut beng uvin America pumpi a celebrate abol uvin kipah uvin. Vantil te apang poi ti chu. Hallelujah. Vantil te kipah poi ti chu. Amen. Pathen te kipah poi. Pathen thangvah in. Pathen le akimvel a um ho kachang khut abehpi pouve ti chu. Ipi ham tile, atom bomb chun ipi adoi ham, mi thina ding. Meipumna chu hin koi adoi ham, sakap nailou chu mi kapna ding. Eimite ngaito ta tuni. Mihon sum hi pia mai nam. Ha? Ama kidopna le, mi thana inei tau chu tulai le. Hia chu, vannoi leiset khantouna le, kigotna hi ipi ham tile, to destroy the earth and its people. Amite le, ichennau gam suhsetna dinga, vannoi kigotna hin Pathen in khut abehpi lou. Hallelujah. Amen. Mei le kana, leiset le ka de de mo hita. Atom bomb, nuclear weapon. America ten chunga koi sese ko an le la ni le leiset ni. Chenna thei hita lou. Hia chu Pathen kipah lou. Pathen kipah. Pathen kipahpi lou. Amen. Eihon, in hoitah isa doh ding le kipah u nei. Pathen a dia kipana ipi mo. In hoitah na chen na chate sita chu. Anu le pa officer a chaten Pathen mu thei talou chu la, apa na nei le gup a lungmong jeng u. Apa na dudu ne sa le lungmong jeng u. Hia ki kagel ji chu kachate jong hin. Chapa ni kanei. Kei hui mo sun jing lhon dan. Kei hui mo mun pi jing lhon. Toka cho di ti le hepa branded. Hoi la ngan kila dom ke lu chu branded. Showroom a ho. Showroom a ti le. Moreh thilong ho chomcha cha showroom a kakoisa a. Do ji ngai ta. Ichate bol na ngai. Ahi chu showroom a ti ji pa. La. Showroom, showroom ti le ti chate. Ala, showroom lou mo, kaman du mane ko showroom ko. Ai jo kila le chu ni. Nanu ken ko koi na kikoi ko, bedia kikoi ko la jo ko showroom ko me. Ichate ve apa hao ve sa, apa na nei a, apa mun pi a, nu mun pi sa. Ale Pathen kipah ding lam chu. The joy of the Father. Itia sei hi. Mi chonse khat lunghei a chun, vana Pathen kipah ding le ti. Hallelujah. I khut beng tu. Hallelujah. Amen. Ya, crusade kibol chu te. Ibola camp ibol ham, ibola children camp ibol ham, ibola Sunday school ibol ham. Houbung hi tu thupi pen ta hi, mi mo, Christa koma puilut hi, ibol diu ana sapen, vana Pa kipah nei, hallelujah. Houin hoitah sa tang, aphanai, ahivang apha pen le puni. Mo na, na tasi na ka, na tasi be na diu ni sei, tang na. Tang ha, houin nal ta sa do, tulai houbung hoi hi, houin hoi a kitetna kha ngai tai. Houin a hoi chen chen le, asung hoi talou ve. Pathen houin a be nai pon, houbung a be le hi. Pathen in property check abol lou ding ahi. Pathen gou ho check abol ding ahi. Chate Pakai kona gou ahi. Na insah lou ding ahi, na hin dan ahi ding ahi. Na son dan ahi ding ahi. Purpose of living, na hin dan nunga bol lou, a ding ahi Pathen. Ipi jeh a chu na neh ham, ipi na gel lai ta sin ko na mana, ibola jan khovah pa na tun ham. What purpose? Pathen in, na bol pa na ko ipi jeh a na bol ham ti chan boipi ding. Hichu Pathen kipana ahi. Hallelujah. Mi chonse khat lunghei chun Pathen kipana um e. Ahi chu Pathen hi akipa teng le Pathen chaten tha kingai, tha kimu ahi, tha Pathen ape ahi. Nehemiah chu ve nai le, Nehemiah hi ta ti khu ve, "The joy of the Lord is your strength." Nehemiah 4:10 a chu, na Pakai pa kipa teng le chun, Pakai pa natoh ding, tha na nei le ti nai chu. Psalm 29:11 ve nai le, "God gives strength, his strength to his people," ti chu. Pathen in amite thahatna ape. Ipi thahatna ham? Hepna ijona diu. Chonset gal ijona diu. Chonphatna gal isatna ijona diu. Diabol tulai a doi le kau hatna gam a ichen ta iva. Isoi jouse jona dinga chun i Pakai pau kipah ding eihon tha inei diu. Diabol kulpi isuhchipna diu ahi Pathen thangvah. Hallelujah. Tunia chu kahung masang a Game Village a in ko teu khat, in mun ko dih lou e ti chu. Visionary ho tao sa le in mun adih poi ti chu. Ahile visionary chan dila ta, visionary ho sa tao sa kit u ahile, nau insung hi nabonchauva min bum alha khum ahi ti kit tau. Ahi chite hi tulai hi kaina hung ji ve to. Anu chu kataopin, bum ahipon, ahilou lou natahsan ji e kati. Mang nanei teng le uicha namu le nakiging mon kaose nahisah in, dih em kati le, kavaipuite nahe nam nasei doh soh kei. Ti kahe dem, ahita chu kahe de. Amen. Nangin Pakai sangin, nang nagel ho natahsan joi, dih em, ti le, hi mong mong e. Ahile thi dingin nakiging mo ji, dih em, ti le, ipi ti ham, oi pu nasei doh soh kei, ti. Ahita chu kasei doh ahi. Hallelujah. Amen. Ei kicha che che ta chu. Hia chu tuna chu, ei nunga chu ken kasei tan. Na in mun dihlou ahipon, na lunggel dihlou ahi kati. In mun dihlou, lai thilha te lampi ahi, hoiche dan kisuh lou. Ya na kare aloi. A Pakai le kitahsan lou va. Mi man thei lou thu asei bou kitahsan chat chat de tu na. La, ka mit noi langa cha po po le mi athi kati. Mi atam da. Mi athi phat le a thing. Nang mit cha sa mi athi le, nang police ho ban sa ri nei chu na. Ngarang si manu pa to, ma ki mit ling ko ki si manu. Pharo, pharo. Ma na, ma mit ling ko de mi hat pa ni. Busi vei lou na ho jia ka vei lou tai. Hia hi Pathen tha, hia hi gamsung uva hi ka gel jin. Ibola hi tuni chan geiya hi, lhagao lama hi iti kisei dam. Masanga kijasa ho, itahsa ho, hung kinungle le, hung kinungle le jing ham ti ka vet nai le. Tuni hi, adol lou le bol gam tau se, Christian ho. Phungthu sut lou ding ti Bible in phungthu a kinungle tau. Namthu sut lou ding, namthu a kinungle tau. Pathen in namtheng khat atundoh chu, namtheng chu ipi ham tile Christian chu namtheng. Christa a kikhai la, Christa phunggui sese hi chu vangam a loupi tah lut ding ahi na. Adang nam sese Pathen nam a sim lou chu. Koi phung nem tile mi khat in, "Oi pu, na phung na chang kisei lou mo sa o, mi angai na kidong jin. Na phung na chang kasei ti oi pu," ti ken, Jesu phung kahi. Ti chu le Jesu, i Jesu kahi le chu, hijongle, leiset a pen dola kasei le, pen dola jong, leiset a um dola jong, Jesu phung kahi. Vangam a jong Jesu phung, lei a jong Jesu phung, ahi chu Christian kahi. Happy chu la. Hello, kan ei to, so where do you come from, brother? That I came from God. Koi a hung kipan nem te Pathen a hung kipan ke. Ahi chu Manipur a hung ke te le noise di kahe. I to dan mo mo jong chi mana doi hi. Manipur a hung kipan. Manipur mi hi, South India, na mu a, amu neo ya chu. Gin muai kidong chu, psychology kamat doh chu. Where do you come from, brother? That I came from God. No, no, I mean to say, your state. Yeah, I mean to say, the place where I belong. Na, Pathen a kei. Apha pen chu na. Sum thu sei kan lou, nam thu sei kan lou. Apha chom pen ta chu ipi ham? Pathen kipa sao te kati chu. Amen. Hallelujah. Hijeh chun solchah ho kipana hi, amaho kipana boipi uva, a Pakai pa kipana hi, kipana hi, achaina kasei hi. Hallelujah. Ei ka mo chu na, Pathen loupina kiphon ding la pha jeng chu na, Pathen loupi kiphon doh na dia, Pathen kei sugenthei a, kathi a, kana na jongle, Pathen loupina kiphon a le, Pathen kipana hi la pha jeng chu na. Ibola ibola selfish i vang. I taoseh le Pakai, nei kipa san hepa, tulai ka kipa thei tapoi hepa. Na chowkidar ham Pakai chu? Nang ipi na ya phat lou sa nang chu entertain na bol a, special treatment na pia, na kipa sah sah ding, thoka jong pe sah lou, na. Ilo melera ho jong le phet, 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 phet. Be ro de la. Never, never, never. Ilo ahi. David in asei khu la. Paul in asei chu la, katup kadoi chu Pathen lunglhaina ahi, ti chu la me. Katup kadoi chu Pathen kipana ahi, kei kipana ahipoi. Chate ho, nanu napa kipana, na kipa le, na hinkho se lou ding kasei lou. Chapa, nanu bola, na kipana na boipi a nanu kap chu. Na kipana dudu na ne, ya nanu kap chu la, napa kap chu la. Nungah ho, na dei gollhang toh na kidei a, nanu kap chu la. Nanu kipana, napa kipana lou chu kipana neilou chu. Na hinkho lunga, na vangset da le kati chu. Na vangset a lou ahipoi na thusei ti het la, mi hung bol cha ta kho lou pi chu. A kho le kho lou, a kipui ta kho lou. Ready kai. Katoh lou ding kahe chu. Amen. Hallelujah. Jesu Christa hi ama kipana boipi lou. Cross a kikhai pat a kho, ama ding agel lou, ama nopna ding, ama sepna ding, ama hinna ding, sochatna ding agel lou pi chu. Nang le kei sochatna ding, vana hin solna, a mission a fulfill a, asolpa, Pathen lunglam le, Pathen kipana kichai chu. Hallelujah. Hitia chu Christian hinkho hi ichai u ngai chu. Amen. Tua pastor ho kipah chu, ai si lo tam ta. Income hoi ta. I neh tui ta. Hiche kisana, lunglhai thei lou pastor kiti chu, BP stroke a thi lou le pha thi dam. Na. Ara ti vang ka lunglhaina khat hi. Ijat, how much I get by ka kipana talou chu. Pathen in eihilna ahi na. How much I get hi talou chu. How much God gives hi chu. Pathen in ipi mong mong ijat eipeh tam ti kasim ding ka mitlhi pon ahi chu. Ale one thing, kei ka Solal chunga, hichepa chunga ka lunglhai thei louna khat hi. A Pakaipa lunglhaina dinga hinkho man jou lou chu. Hichepa hi chu, number one a, hit list a ka koi chu hichepa hi. Amen. Self deny ngai chu, nang imacha Pathen lungna lhai poi. Paul in pa chu, katup kadoi chu Pathen lunglhaina ahi chu. Hallelujah. Hiche a ho akipat a, pat a, backslidden lou hel a, ahinkho achai theina chu ipi hinam tile, ama kipana boipi lou chu, Pathen pa kipana boipi chu. Sasa David in asei da chu sang tu sang jep ma chu jongle. Ai pa kilo da nei ku ngal ta ji la. Na ne thil ne ve lan ne. Yam ta. Na ral lal va na lo, na lo la kikam jongle thi mai ven ta kan ve. Hallelujah. Lamka langa ku sia le. Hotupa. Anik talou ti jong chu. Maro khun anik talou ti chu. Thupi sao chu na. Ahi tu tulai eiho ni, i pha nau hi, eiho kipana boi chu. Eiho kipana boi kisei khu tau chu na. La. Houbung a Jesu kipana um talou, houbung lamkai ho kipana, kibol bolna kiti te chu. Pu Khayang na hou ji wa he pu ya boi ta. Pu Khayang pa ta na hou wa le na hou pa hou ti ni hou si so le ti ni. Ka pu hi, ka kipa chu na. Ama chu ka sei neo na ya kati ka pu pa ya ka ga sei. Pastor ho lung iholna lama Pathen lungnatna tama tam chu. Ijinu lung iholna lama pastor jong flop atama tam chu. Paominlun nu dam laiya, ichi kon sit ana be to. Nikhat chu hadam mon ten, U Lal tuna vang nei dalha la, pou pou la ni ngailu ti hi ka hinkho ka simpi lou ding le. Chong ka vetna. Tua hi ka kihu chai dan, khulanga min Mari hon phone an bol a, vohcha ma tha vai tai. Vohcha ma thau ta chu. Hung da kha khan te ta Mari hon chun phone in bol, oja, ok su loi na hat khar bani. Nang lak ta ba ya roi. Nupi na ra su prarthana to ra ka nang lak ta ba ya roi. Ken Mari ho thusei chu kathupi sah a, Pathen in eisol chu kei. New Lamlen in eisol lou chu, Pathen in eisol chu. Pathen in eisolna a, block in bol ho vang hi, Pathen a kon eipui ti chu kahet chu. Thim in kache ding kati chu. Nache popo le kahinkho nachunga kalunglhai lou ding ti. Nahinkho nathi toh kanalunglhai lou le. Lunglhai lou hel in thim kati chu. Kache ding. Asei teitei phat a, Satan, um chim te. Satan, adong la kasei te kati le. Satan nei ti ta kap kit nalai. Satan chu nakithoh jeh a, Satan hou a kahou. Kada. Maring ho machi kaphah phah ko phone kaga bol. A phone jong tulai banga hoi hoi lou. Nokia third class pa chu na. Kaga bol. Kaga bol la in tin. Kakipah behseh. Nei dalha, pha jong dalha lai nate tu. Nei dalha la chu. Kana jousen. Apet pet nei dalha. Tukal nache kona hitabanga chakri kabol kit talou ding. Kei kache. Hallelujah. Jinia pat a chu chakri khatam. Hallelujah. Kam tin la kasei chu ve. Tuna nachunga Pathen in hoiya natoh ham. Ken katoh lou vanga Pathen natoh ahi. Ken hospital a kapui le, nakigense ding ahi. Pathen in direct a natahsa nadam ahi. Hichun tuni hin, nang kipana, kei kipana bolpou te. Pathen kipana hi, kipana thupha mi jousen ajah a, atahsan uva, atahsan jousen themchang a, van gam a loupi tah lut ding hi Pathen kipana hi, hiche kaboipi ahi, tukal nang kipana, kei kipana boipi pon. Hichea pat a hi Pathen in eipui dan chom a eipui. Adang dan a Pathen in nampui nalai ding. Pathen in iboncha dia thu phatthei boh hen lang. Amen. Ichan in chai tau.